DOH-CHD Bicol andam subuot sa posibleng mas malalang epekto kan pigbabantayang variants of concern kan COVID-19 sa lawas kan tawo. Uyan report ni Charm Rahiles. Preparado na subuot ang Department of Health Bicol Center for Health Development o DOH Bicol CHD sa mas makusog na epekto kan mga variants of concern o VOC urog na sa mga daipa na babakunahan ng mga individual. Sa ulat sa bayan ni Dr. Aurora Teresa Daluro, Regional Epidemiologist kan DOH Bicol, inibasado subuot sa pag-aadal kan sa indang ahensya kung sa inang pag-araman na labihan ni kinusog kan mga VOCs kumpara sa dati kay ning abilidad na makaulaki. So yan din po yung pinapangambahan po natin kasi generally ang sinasabi nila 50% ang naitaas po ng abilidad ng itong mga bagong variants na to na makapanghawa sa ibang tao. Sigun kay Daluro, ini mahihiling sa presenteng sitwasyon kan rehiyon kung sa inairehistro ang magkakasunod na record-breaking cases. Sa presente, igwan ng daima baba sa 134 alpha, beta as in delta cases sa rehiyon. So, ang pinapaalala lang po natin, so yung walang kapaguran at kasawaan pong pagtupad ng bawat individual at pagpatupad ng ating mga local authorities yung pong BIDA Solution Plus or minimum public health standards na wear mask at all times. Kay Banan si Carlo Bonita, Charm Rahiles, Balitang Bicolandia.